Bugün sizlerden beraber Teddy Brawl Stars'ımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ha, sanıp dalmış. Hemen bunu açalım. Bu madde bakalım. Bunlar nasıl atıyor? Madde mi bu? Tamam. Haritalar varmış. Elmas kapmacı seçtim ben. Oyuna başlayayım. Şu parada şu elmaslarımız var. Elmas almış. Böyle. Nita. Ya Nita yanıma Nita varmış. Anlamamışım. Tabii de Nita yazıyor. Neyse bizim takımda da Nita var. Ne yapacağız? İtiri duruyor. Ne oldular? Allah basma. Bay bay. Ben de şurada alayım. Birisi var mı diyeyim. Birisi var. Valla birisi var. Birisi var. Yokmuş. Oo iyi. 6-5. Güzel. Şimdi saat kaç? Bana saat söylemen lazım. Saat. O mavi takım bak kırmızı takımı olmuş. Yanında da oyunumuzu kazandık. Oynamaz. Nasıl? Nita Dati. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. 16 kupaya geldiğim için. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Vay be. Bu detay ana taraf açıkmış. Kimse yalan yok mu ya? Türkiye. Çok ince. Birinci. Bunlar birlikte patlayacak galiba. Korkma, tamam mı? Çok sessiz olacak, tamam mı? Düğütte patlayacak. Düğütte. Bak şunu yanından ayırma bir de. Tamam. Al koyarsın. Mutfağı asla canım değil. Tamam. Poyraz'da otur. Poyraz, beni duyuyor musun? Poyraz oyun oynayalım. Duymuyorum ya. Poyraz gel. Poyraz oyun oynayalım da. Otur. Oyun oynayalım. Bak. Oyun varmış. Az önceki sesi gitti değil mi o kadar sesi? Evet. Ben Nita'yı niye almadım ben?
Ama asla böyle mutfağa girmemesi lazım, tamam mı? Ya kendime bakmıyorum ya ben. Öldüm. Şöyle izlemiyoruz mu? Orada savaş yapamıyoruz mu? Orada sen. Burası ya. Şimdi senden bir şey yapalım. Ne oldu? Tamam yaparız. Yaparız oyun bebesi. Kız baka dedi. Taşın içine dedi kız. Vay. Şaka yapıyorsun. Aa bizim takım hiç düşürdü ya. Bugün kapalı oynayalım bu oyunu bak. Oynuyorum. Oyunu göreyim mi? Ben ne yapıyorum? Ben neymiş? Bak dedim kapalı şu anda. Seni öldürdün mü acaba? Sen öldürdün mü? Ne oldu? Hiçbir şey olmuyor herhalde. Ölmüşüm. 5 lira. 5 lira. 6. Şaka. Ne öldüreceğiz? Benden öldüreceğiz. Allah sen değil. Seni öldürmeyeceğiz. Öldürmeyeceksin ha. Senin suçun yok. Senin suçun yok. Niye de öldürdün lan? Sen saldırırsan öldürürüz. Saldırmazsan öldürmeyiz. 11. 4-11. Elmas. Elmas. Evet, videomuzu benim kanalımdan büyüdü. Ece'yi unuttum. Video bitsin şimdi.